Khanglo ang pai nai uh a, khanglo nai lo ang pai. A mang nihna khawng hi lai a, nei ding a hong pai na hih khak uh leh a ci pian e maw. Bangbang hi leh tu zinga hong zing delh vingveng teng khempeuh no, Mikangte in ah paunak khat nei in ah, zingsang a tho baih vasa in ah tangtel mu teitei hi ci ei ve. Zingsang a tho baih vasa in ah a nek ding tangtel mu teitei hi ci ahih manin ah, tu zing a zing lol teng, a tho baih teng, Pa Pasian in ah eima nek ding khop, eima sun an ding, i dam sung i zat ding Topa in ah hong pia ta hen. Christian leadership cih tawh kisai gen ding hi hang in ah, thupatna ah thu nih thu thum gen masa ni in ah, i computer khawng i upmawh sang i kinawh nop ciang amah kiho thei lo bang hong om dihdih zel e. In ah, zan nitak a i zat pen tawh, kei tua jump drive pen kiho thei lo ahih man kei laptop tawh thuah ziau e maw, tun zat theih ding in ah lamen hang in ah. Bangbang hi leh dotna masa pen ci phot ni ei. Dotna masa pen ah nungak tangvalte in dawng ding maw? Amah khangnote dawn ding a hoih zaw deuh ahih ciang. Aktui maw, aktui. Aktui a leng thei diam, ci ei ve dotna masa pen. Aktui a leng thei diam? Leng thei maw? Leng thei kici. Bangci leng a, leng ding a, aktui pen? Bang e? Ha. Hih lamten bangci e? Lawn ding maw? Lawn dingin leng hi mai maw? A lai sai. Lawn bek loin ne leng zong nek theih hi le kilawm ei. Hih lai-a ten gen man, a man khat gen om ei. Hong gen kik vo tua, hih lama. Keuh ding ci. Aktui pen a len ding le a keuh kul hi. In ah, mi lawhcing i cihte pen a keuh kul ahi ve. Nang hong tuam, nang hong tuam pen maw? Bangin hong tuam hiam cih leh, Mikangte in ah, Mikang pau in kawm leng, self imposed limitation ci in ah. Kei le kei, hi thei kei ning ka kicih gamgi nei den ka hi ve ken. Kei mahmah in ah, tua ciang kei hih theih nam hi kei en ci pahpah e. Kuan hong ci a, na hih theih nam hi kei kuan hong ci lo. Ei kici den e. Maw, ei kici den ahi ve. Tua hanga tua self imposed limitation kici pen, tua khen lam kei hih theih hi kei, ei kici in, ka hih theih loh hi, ka hih theih loh hi, cih vive tawh, hiah, tua i la sia JK Kamte khawng, tua bang la hong phuakin, ka lai, tua la pen Malaysia te sak mu leute maw? Ka lai so kei e. Kei tua la ka zak masak pen Malaysia ka zak hi in ah. Ka lai mitsi khitui luangah, Topa nang bek mah in hong huh thei hi teh, lungkia kei ning maw? Joseph-te khawng, Jobah-te khawng in ah khemna tuah hangin ah nang gualzawhpih hi teh cih pen Malaysia a lametna hong nei men nawn lo, Pasian bek a kinga a hong sak zen uh bel i lungsim tui zaw ve. Tua keuh i cih ciangin ah, hiah mupi ah, eagle, mupi tui bang tawh genteh pak leng, mupi tui pen a keuh ciangin ah, bangci a keuh hiam cih leh, a tung panah a pi in ah tukvangsak lo hi, ci ci ciat ahi ve. Mupi a pen a sunga a no pen in ah tuvang ahi ve. A bangci a le, a tui, a dalna pen mate, a han i ci ding hia, a hawng ha, lungdam ei. Pawlkhat in ah singhawng cih nading singvun bang ci kha e. Singvun. Akvun cih nading akhawng ci leuleu cih bang danin. a hawng pen tuvang ahi ve. A tukvang tak cianga amah tua a tukvangna penah amah hong pusuak e. Tunin zong tua i nuntakna ciatah Pasian inah deihna nei ciatah hong bawl hi. No deihna nei a piang dingin na um uh hia? Na ki-um uh hia? Ka lai hong limdawn kei si uh cia le. Ok, lungdam ei. Deihna nei a Topa in hong piansak hi inah, tua deihna nei pen Topa inah nang na sep kei leh hong piansakna pen a sem kha lo hi ding na hi ve. Bangmah hih thei keng na cihcih leh Topa in hong piansakna hang a sem kha lo hi ding. Tua hanga len ngam, i len theih nadinginah keuh kul hi. Nang zong nong keuh kul hi, a ci nuam hi ve. Maw, i keuh nading om ei. Kha Siangtho ei thu um mite a dingin i hamphatna pen Kha Siangtho inah ei hong nungtasak bek loin tha hong pia, Topa tung kinga i cih pen thu um mite hamphatna behlap hi. Leitung mite in tua nei lo ahih mawk maninah ei a dinginah hamphatna lian mahmah khat i neih hi inah, khatna keuh ding hi. Pasian na bawl, mihing gen kei ni inah, Pasian na bawl ganhingte ah vasa, vasa bang dinga Pasian in a bawl a le, bang hih dinga bawl a le, bang nama bawl a le ci mai leng, a leng dinga bawl hi. Vasa Pasian in a leng dinga bawl ahih man, a leng lo vasa na mu hia? Pasian in a leng dinga bawl ahih man leng lel ahi ve uh a. Pasian in a leng dinga a bawl leng lo cih om lo. Ngasa banga nungta dinga bawl a le, tui sungah. Ngasa in a tui kham lua ta ing a ci hia? Amah tui sung nungta dinga a bawl ahih man tui sungah nuamsa mahmah in. Hih ci a kigen ahi ve. Ngasa inah research, thukanna bawl leh, maw, research bawl leh, tui sunga teng ahih lam muhak pen ding hi ci e. Bang hanga muhak pen ding hiam cih leh amah tui tawh kitanau lua ta maw. Tui nak zat lua ahih cianga a tui pen a nungta ka hih lam cih pen aman tel lo ding hi ci e. Tuninah Pasian vasa a leng dinga bawlin, ngasa tui sunga nungta dinga bawlin, tua hileh Topa na bawlte, a ganhingte a lawhcing lo om lo ahi ve. Hi mah maw? Ahi na. Tunai-a ka theih thak khat om inah, bang theih thak ka hiam cih leh, Pasian inah a bawl hih khuai khawng, tua cianginah hih pakzu khawng a ne deuhte bang, pakzu khawng a tawp kawikawite pen, en ganhing neute, en a veka kala teng a mu khin theihsa e. A hiang tunai-a scientist ten bang gen hiam cih leh, ganhing neu cikcik, tua pakzu tawpa a lengleng i cihte, khuai-a kipat kala pen, kala san bekbek a mu thei ding Pasian in pawlkhat bawl. A eng bekbek a mu thei ding Pasian in pawlkhat bawl. Tua a eng mu theite in a eng nama zu na tawpin, tua cross fertilization i cih pen, amah a nu a pa gan, singkung khawng zong om ahih ciang, tuate a a kizop tuah theih nadinga Topa inah a nek ding nam khawng, a pai nading nam khawng na hawm dimdiam hi ci. A tua nangawn Pasian inah khat gen lai leng, no, US a teng vive, ko hong zinte cih loh. Snowflake hong kiat na, snowflake hong kiat mu uh te maw? Kia ziahziah ahi ve tua snowflake pen. A kia ziahziah pen tawm leng, singteh khawng bang e maw? Ahi na, a lim om ahi ve maw? Tuate pen hong kia ziahziah pen khat zong kibang lo ahi ve. Tua zah a guah zuk a hong zusuk a kia ziahziah a, a hiang tua a design pen a kibang om lo. Tunglamate, tunglama khuak pen a thupit ding dan maw? Hua zah kia a, ei bawl hileh nam 10 tan bang kibang lo kha thei. Tua zawh a kibang bang lel hen aw, ci pah ding hi ve. Pasian mawk pen nang le kei in tua hanga aman hi cia ci ei ve. Leitung ka khai lingleng lai-in ah nang kong dong hiam ci ei ve Job kiangah. Hih meilompi teng khempeuh a khol nading ka bawl lai-in ah nang kong dong hiam? Tuite huihte ka koih nading nang kong dong hiam? Tuni-in ah ute naute, tua Pasian in nang le kei deihna nei a hong bawl ahih man, tua deihna nei a hong bawlna san pen tua taka lawhcing dinga Topa in hong bawl hi. Tua dingin ah tuni i thusinna ah tua lungsim tawh bangah i hun i zat ding deih hang, thungetna tomcik khat hong nei lai ning. Pa Pasian, leitungah makaihna tawh kisai ka gen ciangun ah leitung mite in genzia a tuamtuam a om hangin, tuni-in ah Khristian ka hihna uh, tapidaw ka hihna uh tawh kisai-in gennop pawlkhat nei ka hih manun, tu zinglam hun masa ah ka gen dingte uh zat theih, zuih theih, ka nuntakna mahmah uh ah ka nuntakpih pah dingun thupha hong pia ding, hong makaih dingin ah hong gualzawhpih in. Jesu minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. Ahih leh, ok, hih pen hong kan mai ning in ah, ci-in ah, a tomin gen ding hi leng, makaihna pen ah model kinei a, etteh kinei hi. Tua lam zong tawm khat hong gen ding, model i cih ciang etteh, makai peuhpeuh in ah mitsuan, amah ka bang nuam hi, amah ka zui nuam hi, cih tua model kinei hi. Tulai bang, Australia a Zomi khangno khat in ah breakfast hong nekpih e maw. Hong nekpih in, tua pheituam vangte maw. Tua pheituam vangte. Tua pheituam vangte, tunai a ken lei, Zomi Nam Ni maw bang ni khat ciangah ten ding ci-a hoih taka koih. Ka nu'n ah ka vante na en en na velvel in ah, tua a vang zengzang mu ahih ciang ka nu'n, hih pen, hih bang peuhmah, hih zah a sia lawmlawm maw, a sia sa hi ve nu'n. A sia, hih bang peuhmah i tapa in teng le min bangmah guan lo hong ci kha in teh ci-in, a nu'n ah na zial in ah na pai. Aman bang gen hiam cih leh, ka ten ma-in ka nu'n hong paihsak man ci e maw. Tua pheituam vang zengzangte a teng mi thupi hong om tak ciang en zong kiteng mawk e. A model a kizui ahi ve. A ki-etteh ahi ve. Ei tawh kilawm in teh cih zong hi khol lo ahi ve. AHA kici. AHA maw. AHA ten puan vang pan masa penpen ahi ve. Hih rock singer lakah AHA music group ten. Bang ci hong pan masa hiam cih leh, 1990 le cih kim lai-a, amau AHA sunga a lasate khat in tua a jacket, jean jacket a neih pen, motor battery maw, kangsak kha e, vang kiukiau e. Tua a katsak pen, aman ah, ka laihsai pa maih si e ci. A lawmten phamawh tuak kei ei, bemsak vet ni ei ci-in, bemsak in. Tua tawh la hong sak uh leh, khangnote in amau a zong vangsak pah lel e. Mi a ki-etteh veve maw. A sam bang zong sukhiat tohiat thei lai hi leng bel mi a kizuizui thei e. Ko pawl ka sam uh hong tawm ta ahih tak ciangah, mi a kizui thei ding hi nawn lo. Bek hi in ah, tua etteh kinei ahi ve. A nihna ah gamtatna, manner, gamtatna. Makai i cih ciangin gamtat zia nei. I gamtat luhek pen makai i hihna tawh kituak ding hong kisam. Tua om lo mawk in ah, makai kici pong in a hiang gamtatna in a zuih kei leh makai i cih pen gamtatna in ah sai mahmah hi. A kilawm ding gamtatna lam hi. Tua bek hi lo in ah hiah motive, i limgen nop mahmah khat hi in ah, bang hanga makai ka hiam? A hang ahi ve tua motive cih pen. Makai i cih pen a ki-ut ciat hi. A ki-ut ciat hi in ah, a hiang Topa in ah i makaih nading, a gol a neu cih Topa in ah hong pia hi. Tua bangmah bangin ah Topa in ah a neu mahmah a, thuman mahmah, citak mahmahte khawng Topa in ah a golzaw, a lianzaw, tangzaizaw cih khawngah hong pito thei e. Tua ahih man tua a hang tak, i sepna hang, i makaih nopna hang, tua pen ei ve. Jesu in a makaih nopna hang pen mi huh ding, mi nuntakna pia dinga hong pai hi kici. Nuntakna pia ding ahih manin Topa in ama nuntakna dinga hong pai hi loin ah, ama nuntakna ei a hong pia dinga hong pai ahih manin ah Topa a tua tawh kisai hong tuam mahmah in a motive. Tua ciangin hih a method, i zuih ding dan, i sepkhiat ding dan, makai cingtakte a nuntak dan hih bang hi i ci ding hi a, tua pen hong om in ah. Tuni-in ah giat maw kua maw gen ning, a zawhna ah sila limla makai cih tawh zo ding hi hang in ah, coffee pen nai 10 le a lang maw. Ok. Tua ma-in ah maw, a ban hong paisak uh leh kizom thei nawn khang in ah. A nih hong pai. Tuni ta, sun nung lam ci ni in ah, coffee nek zawh ciang, dawn zawh ciangin ah kong gen nop pen vision hi in ah, muhkholhna ci phot ni in ah. Muhkholhna pen tun zong kei nong et uh cianga na mittang uh zang na hi ve ua. Ahi hang hih lai-a vision i cih pen mittang hi lo, na lungsim mit a kici hi ve, mental eye maw, na lungsim mit tawh na muhna. Na lungsim mit tawh na et tak ciang a ci nuam hi ve. Thu um mite a dingin gen leng i upna mit tawh zong cih thei hi. In ah khatna i gen nop pen makai i cih ciangin ah vision nei hi ei ve. Vision nei lo makai nuam pong cih pen a nawngkai mahmah hi. Makai i cih koi ah ding ding a le, en lecin hih a mipi in tuat leng maw, hih a mipi in tuat leng, hih lam a mai lam in, a mai lam pai nading hi leh, hih a mipi hi leh, kei koi ah ding ding ka leh, hih lam ah ding ding maw, hih ah ding ding maw, hih lai ah, a mai ah maw, hih lam ah maw, ahi a, hih ci ding maw, bang ci ding, hua lam nga ding maw, hih lam ah pai ding maw, hi lo tam na, tam si e le, ahi lam hong tawm pian ve. Hih mipi hi leh, hih lam pai ding hi leh, makai pen in a hih ci pai ding hi a ci nuam hi ve maw. Makai ci-in ah nungkai tam mahmah hi. Tun zong committee na nungkai hon khat om ding na hi ve uh ah. Mainawt thei vet lo. Mainawt nading gen leng zong amau kei ka om lai teng pai kei ni a ci bang kek tak a. Kei ka om nak le kalsuan lo ding a ci bang kek a, a nungkaih vei hon khat ki-om e. Makai cih pen mainawt ding hi. Mainawt ding ahih man amah pai masa hi. Hih ci ciat e, amah pai masa hi. Tua hanga makai i cihte in ah mipi sanga kaltam na suan zaw deuh hamtang ding hi. Hih thei bang hi leh a pai nading mukhol ding hi. Hi mah maw? Mukhol dingin, pai masa dingin hong zui o ci leh tua manpha pen e. Tuni-in ah tua lai-ah i gen nop Joshua lian 3-na ah siampite in Pasian bawm, Topa ompihna bawm pen tong 2000 ci a, 3000 ci zaw a, tua zah, tua pai masa ding ci e. Pai masa dingin ah, tua ciangah mipi in zui pan ding ci e maw. Bang hanga le tua lai-ah a hang pen mipite kiangah, no tua Pasian ompihna bawm pua a siampite pai na muh ciangun na zui ding uh hi. Bang hang hiam cih leh cih khat om mai ve tua munah. Bang hanga le? A neu 3-na hi inteh, Joshua lian 3. Bang hang hiam cih leh tua lampi pen na pai ngei lohna uh ahi hi ci e maw. I paipai nasa hi leh bel kuamah ngah kul lo ve. Ahi hang na pai nai lohna uh ahih manin ah tua lampi na theih nadingun. Tuni-in hih lai-ah bang mu hia leh hih lai-ah a limah. Aw, cia, siang lo kei in ah, a neu a siang zaw deuh in ah. Bang mu hia leh, bang ganhing a leh hih pen? Penguin. Penguin hi in ah, penguin pen, hua a makai pen in ah, kei galkai khin ta ka hih ciang, ka galkai dan hong en un a ci bang kek a, a kihilh ahi ve ua. Hih guam pen, kei bang a, galkah khin thei ka hih tak ciangin, no zong bang cici leh hong galkah thei ding na hi uh hiam? Tua makaihna i cih tua takah om in ah. Penguin khat, Philip Yancey gen, hong gen pak leng. Aman ah Pasian pen up loh theih loh hi, ci ve Philip Yancey in. A laibu min pen Finding God in Unexpected Places ci ei maw. Pasian pen i upmawh lohna pipi ah kimu hi ci. Na sim teitei vo tua. India Reserve Bank, India sum bawl i ci ding hia. India sum pen Reserve Bank te bawl hi in ah. Tua lai-a ulian mahmah a kah khinta Zomi khat. Amah tua laivuan dinga hong pai lai in ah, tua laibu na pia kei ve. A man papau. Tua nong laibu piak pen ka nuntakna 360 degree nong hei hi ci maw. Hong pum hei a ci nuam ahi ve. Tua laibu pen neu mahmah in ah, a tangthu khat hong gen leng tua penguin tawh kisai. Penguin pen tuikulh ah a no neih ding ciang tuikulh ah va nei in ah, tuikulh ci leng a piautak suang lak, sehnel lakah va nei in ah. Tua pen amau neihna mun deuh nei ahih man tui va op ci ni, a tui tha, a tui bangci hia, a tui nei ci mai hia. A tui nei in, tua a tui pen khat bekbek hi. Tua pen a pi maw, a pi in ah, a tui tungah tu ziuziau in a pa pen in ah a an zonsak ahi ve. An va puak a pi pen. Tua pen no hong keuh tak cianga, amah 1100 tang khawng maw, teng 1 khawng, teng 2 khawng, no a keuh hun pen kituak lian. Tua pen a pi la gilkial, a pa la gilkial ahih tak cianga, a nih uh a an zong dinga a keuh zawh ciang tui sungah pai e. Tuipi sunga pai in ah, tua a no pen a dima, a mual dima om ahi ve. Ham zaizai. A pi pen le a pa, a nu le a pa in cihsak ni in ah. A no ham, hua 1100 lam, 1100 val lakah amau a thei gige ve. A ham hun kibang lian a ham. A yang amau zong thei ve. Tua note pen amau a bu cih mun om loin, a keuhna mun pana amau na vakvak le la ham ham ahih tak cianga, a nuten amau a zong thei. Tua pen Pasian om kei leh tua zahin kizom kente ci ei ve ua. Leitung science in a gen theih lo ei ve tuate khawng. Topa Pasian pen in ah huate nangawn kin khual ahih leh, nang le kei ama lim le mel sun a hong bawl buang hong khual mahmah ding hi maw? Tua ahih man makai in bang gen hiam cih leh, ka pai nading ka thei hi, ci ei ve. Vision nei ahih tak ciang. Tun zong tuni a hih lai hong pai u le naute in ah, ka pai nading thei ing. Pasian huhna tawh ka pai nading thei ing. Tua na theih pen nang phuahtawm hi lo ding. Pasian na dotna pana hong piang hi ding. Maw, tua pen ahi ve vision i cih. Ei phuahtawm om thei e. Pawlkhat bangin ah thusuak ci-in ah, a tawpna ama a suak hi nuam mahmah. Pasian lamlam zong hi nawn lo, ama a suak. I bawnggawh dingte vaikhawng bel Pasian in hong sawl tangtang kei le kilawm tak maw. Topa Pasian in bawng tua ci lawmlawm a gawh ding khawng kin khol kei le kilawmsa kei vekin. A yang tua bel a thu tuampi khat hi in maw. Keel gawh ding, bawng gawh ding khawng tu lai hong thang ahih man, keel gawh, bawng gawh khawng tunglama Pasian in a kipsakna in ah sisan khat a tak loh phamawh hi ci kenteh, a kipsakna Kalvari muala sisan kicing zo e. A bang dinga tuni-a bawng sisan, keel sisan Zomite in cici lai hiam aw? A hua Kalvari muala a tak ngelngel sisan in ah tuni-a bawng, keel bangmah tawh kisai nawn lo hi. Tua ahih man tua thusuak i cih khawng zong Pasian kiang pan hong pai om tham mah, Pasian hong piak om mah inteh, vision zong nang vision hi nawn lo. Pasian, Topa aw, ka maban kalsuan ding dan hong telsak in i cih cianga tua vision hong piak pen ahi ve i gen nawh. America vision ka nei, pai nuam pong i hih tak cianga America vision nei cih pen i ut man peuh a zong nei nei hi kha thei he. A lehlamin gen leng America pan Kawlgam vision bang nei mawk leng maw? Tua ahi ve Pasian in ah, Topa in ah hong piak a kitel, ama cih bang tawh a kituak tua vision maw? Khatna tua hi ei, a nihna pai ni maw? Mapping ci-in ah, no zong tun GPS zang a hong pai nei ve uh a. GPS om zawh zen bel ka laisai khualzin zong hong nuam tuam mahmah ei. Khat tunai Zomi nupa khat in ah amau khua sungah a utna na hong taipih e, a zinu in ah, traffic hua lamah mawtaw tam lua inteh a cih leh, banga lo khawhna lak khawng taipih gawp e. A tua pen a man ko GPS om ma a hih gam teng hawl mang khin kei uh cianga GPS kul vet lo ci e. A laisai. Ei bel tun zong khangnote GPS ah nak kingak lua in a sangin nangawn GPS tawh zong phial hiau. In GPS i cih ciang i pai nading tua in ah hong lamlak, taklam veilam cih mah bangin hiah mapping cih pen ah ka tun nading pen ka thei thei. Hih in ah hong ngimsak tak bel a lampi i tot nading telna khat ahi ve. A lampi i tot nading telna khat. Tuni in ah, no na nuntakna uh ah a lampi na tel uh hiam? I pai nading dan i tel hiam? I tun nading zong i tel hiam? Bangci a kalsuan ding hiam? Hih i gen ciang, gen dan, banga goal setting te gen danin gen ding hi leng, nam thum khawnga gen thei hi. Ahi zongin ah a tomin gen ding hi leng a lampi ka sik ding, ni khat khit ni khat a lampi ka sik ding dan tua ka thei hi. A gentehnan hih lama pai nuam hi napi, hih lama pai dinga gelna nei hi napi, hih lam pai thapai leng tung ngei lo ding hi. Mi khenkhat pen maw, lawhcin ka ut hi ci-in ah, a yang a lawhcing dinga gamta lo hi ve uh. Lawhcinna pen i delh ding hi. Khawng zong i delh kul e. Lawhcinna in nang hong zongzong ding hi lo ahih tak ciang, no lawhcinna pen na tuah lamkim a, pawlkhatte pen in ah, hih lama lawhcing nuam ing ci napi, lawhcin gamtat gamta lo e. Tun zong tua lai khat gen leng, ni khatin mikang kam khat ta thei leng, mikang kammal khat ta thei leng. Sia Thawn hi a, sorry le okay a hong tung ahih leh, tun zong amah tampi thei man ding hi. Mikang kammal khat ta ni khatin thei leng, kum khatin ah kammal bangzah i thei tam? 365. 365 kum khatin mikang kammal hong thei leucin, lai 365 nong thei uh leh pau thei mahmah ta na hi ve maw. A taktakah i zatzat i cihte tawm mahmah lel ahi ve. Mipa khat in ah, ko lama tangval khat laivuanna a lai thei lolo a hiang la gelh ahi ve. Galdo thu hi. Galdo thu hi in aman a kido cih bel thei. A dotna zong kidona thu ahi mawk ciangah, aman ah mualtung pan kidosak masa. A laibu a tua bangah kigelh maw kigelh lo thei lo ahi ciangah, mualtung kidosak, tuak suksak, tui gei-ah kidosak. Tua ciangah kahtosak leuleu, mualtungah kidosak. Tua zawh ciang a tawpna dingah aman a thu la thei nawn kengin ka Mangkam zong bei ta in tua zah ahi hen ci e. A Mangkam zong a phuah tawm vive maw. Onward i cih hi ahi mawk ciangah a thu zong bei ta, a Mangkam zong tua zah tawh bei ta ci e. Sin mawk leng na tun sawmna uh, Mikang pau in thu gen nuam ing na cih uh leh, ni khat khit ni khat sik pah leucin, kuama theih loh kala pau ding nei ve maw. Do Kham in, hong beisansa Sia Do Kham in ah, Tuibuka ka pai ciangin kammal khat ta Mikangte lawh danin ka kisin, ka lei ka loplopin, tua amau cih dana tua kong cih theih ciang, a zing ciang khat ka sin kikin, tua banga Mikang pau American accent i cih pen pau thei hing ci. Ei pen pau theih sawm lo pah lel hi cianga, kuaman hong ci lo, ei kici. Siam vet lo ding kici khol. Tun zong a siam vet lo dinga nungta hithiat tam mahmah ding i vei lai-ah, siam sawm vet lo. A lai sai. I tun nading a limci na tun nop leh, a diakdiak khangnote bang, Mikangten, Mikangte theih zah val hong thei leuteh hong tung et pah lele. Amau zong hong simmawh lo e. A hiang amau delhdelh i hih mawk leh i kikimpihte i phak loh nang tam e. Zana ko vanleng museum cipak ni inah va en e. Bang hanga tua lai ka om lai unah hiah siate gensak leng zaknop mahmah ding inah, genkhuan pia lo photphot hi ciang, amau zong sermon ding honpi khat tawh vanleng tawh ciah ding uh ahi ciang zong a vanleng hawlte khawng a na hopih phial diam cita kai ve uh a. Vanleng zat loh et ding koih lele. A tua pen en huate zong zang ban lo lai. Lawmten a zat loh dinga koih zong en zang ban lo lai bek hi lo, a bawl dan zong thei lo lai. Ong pia le zong tuikhianga Japan gal lai-a mawtaw a kikoih phengphangte a peisat ding bek khawnga i pai tawh kibang lai ding dan hi. I cih nang thei lo. Tua tan tung hi tak cianga Mikang gam i ten hang i khuak pen, i khuagei khawngah, theikung nuai khawngah a vakvak lai hi ding hi ve aw. Wa, Tedim khuakhang khawngah kumsuk kahto lai hi mai thei ei. Meitei gun pang khawngah kahto zel, kumsuk zel khawng, tua lungsim tawh Mikang gam vak hi leh i tun nading gamla lua ei. Maw, ni khat khit ni khat pau kammal khat beek na sin leng, tua mah bang gamtat zong sin kul e. Tua inah siksan nei ding, nuntakpih nei ding, a lampi tawn ding a ci nuam hi ve. Lampi tawn lopi a makai om thei lo hi. Ka ut bang gamta ning inah makai hi veve ning cih zong om thei lo hi. Sawt makai lo hi tuate. Makai in tawlkhat kizang mah inteh. A hiang kelel ding hi. Bang hang hiam cihleh i nuntakna pen, i nuntakna in a puak kul hi. Tua ahih man hih lai-ah ka pai nading thei ing. Khangnote kiang ka gen theih, kei a ding a phatuam mahmah khat pen, tun lui mahmah ta inah, Paul Yonggi Cho in a gelh. Paul Yonggi Cho in a gelh, The Fourth Dimensions kici pen maw. A laibu pen na na sim thei uh leh, The Fourth Dimensions. Ki li nei ci ding hi a, kiu li nei. Tua lai-ah, tua bang hanga tua laibu hong gen ka hiam cih leh kei ka nuntakna map a gamlim ka tot nading lampi hong hilh laibu khat hi ei. Manpha mahmah. Zi ding tawh kisai bang tua pana ka thunget ding dan kician mahmah hi. Tua bek hi lo, khat le nih gen leng, tua laibu in ah a man hi ciacia hi ve. Tua Yoido, YOIDO maw, Yoido Full Gospel biakinn, leitung bupa biakinn lian penpen. Nipi ni zingsanga 300,000 bang kikhawm e. Tua hong patna mun pen amah tuicingna mun hi. A khuamite in bang gen uh hiam cih leh, hih pa pen hih tawmkhat hih lai a kisam pawl hi inteh ci ei ve ua. A thunget dan khawng maw, a gamtat dan limlim a et uh cianga, a khuak pen um mawk ahih ciang na sem ngam ahih cianga amau hih Mercyland kici in ah ciklak ci ni. Ciklak pia leng a tangthu na sim le uh cin, ciklak dawiten ci ve, Korea ten. Ciklak dawiten na meklum hamtang hen ci a piak uh ei ve. Tua biakinn omna maw, leitung bupin biakinn lian pen lawmpan suah lele. Tua laibu pen ah hih ci a ci ei ve. Topa, ka biakinn lam nading sum hong pia in, ci a thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen in, zankim nai 11 maw, hi lo, nai 1 maw, nai 2 kim a diang kei hi tua kei. Bang hanga diang a cih leh amah awng gawp in ah ngah ta ci mawk e. A laisai khatvei a Sia Khupten biakinn hoih mahmah kizuak a cih tawh kinai ei. Ngah ta ci e maw? Ngah ta ci mawk. A zinu nurse hi in ah, a zinun len hi tua kei ve. A zinun bang a na ngah a cih leh sum. Koi a om a cih leh hong pai ci e maw? A cih cianga a zinun bel hi bel zato a kepsak ding hi tanteh. Siapa khat in ah maw, tranquilizer cih khawng a kap nuam phial hi tua kei ve. A lawmpa pen lungdam lua ngah ta. A zing cianga bank a pai ei ve, sum a loan la dinga. Aman a gelhna ah bang gen hiam cih leh, a mai-a sum siau ding ka et leh a kigual sau lua. Sau lua i ciang tua lak a ding leng ken ngah ngei lo ding. A nung lam pan ka lut hi ci e maw? A nung lam pan ka lut in ah manager tawh ka kiho nuam ka ci hi ci. A manager tawh kiho nuam pah gega mawk pen a staff te na tonpih e. Manager pa kiangah, "Sir, nang tawh kiho nuam khat hi om ei," ci. Aman ah, "Loan ka la nuam hi," ka cih leh, "Na loan lak nading nang banga hih mortgage ci maw, bang nei na hiam?" hong ci ve. Aman bangmah nei lo. Bangmah nei lo pen kipia ngei lo hi ci ve. A hiang aman hi ci a ci ve. A laigelhna nong ama, tua pa kiang a gen bel hi lo. "Nong piak ding lam la ken thei khin," a ci ve man. "Nang, nong piak ding lam la ken thei khin." Pia mawk e tua. A kihoho tak ciang ua pia veve mawk e. Tua tawh tua biakinn pen a lam ahi ve, a patna maw. Tua laibu pen in ah kei a ding banga ka pai nading pointers ci ding hi a, hong kawk hi ve aw. I nuntakna ah Topa in ah a lim hong lak thei ve. Khat gen leng, Dimnu tawh kisai bang, ka zi ding tawh kisai bang, hua tua laibu pen ah nungak khat in ah siapa kiangah, "Siapa, ken thu ngen ngen, kum 3 thu ngen, ka pasal ding mu thei lo," ci. Siapa in ah, "Na deihdan bangci, a bangci nam deih na hia?" a cih leh, "Thei lo," ci lai. "Na theih loh man a Pasian in hong pia lo ahi ve," ci ahi ve man. "Na laikung le laidal hong la o," ci-in ah, a tun a san dan, bangtan a sang hi ding, a mel puak zia, tua ciang a mizia cih khawng maw, a siamna, a uknam cih khawng gelh e. Tua zawh ciang, "Tun hih en o, na lung a kim hiam?" en kik, ka lungkim mah ci. Tua ciangah siapa in ah hih nu kiangah na khukdin aw le. Khukdin in ah a lutung khut nga in, Topa Pasian aw, hih bang tektek pasal nang huang sungah nei teh ci hi ve man. Nang huang sungah nang kep nei teh. Hih bang tektek nang huang sungah hih nu tawh kiteng dingin hong sawl in. Tu kum sungin ah hih thungetna hong musak in ci e. Tua ciang tua nu kiangah hih lai pen na limlang gei-ah na tak dingin ah zingsang na mai na puah simin Topa hih bang hong pia in na ci ding hi ci e. Tua pen tua nu in ah a zi, a pasal ding a deih pen choir la pawl a, a khut hi ci a hihte, a choir master pen maw. Tua deih ei ve man. A lian penpen a tua gelh e. Tua amau biakinn ah choir hong pai ci ei ve. A choir master pa pen ding to pah, la makaih tak ciangah tua nun, "Oh, hua pen hi ta ei," ci e. "Hua pen hi ta ei," ci e maw. A tun dan khawng, a mizia khawng, a et ciang, a lai-a gelh tawh kituak ahih tak ciangah, "Hua pen hi ta ei," ci e. Nipi ni tan, amah tua nu pen an huan buka, an huan a pang ahih tak ciangah kimu thei lo e. Hua pen hi ta cih hang kimu thei lo e. Tua ciangah nipi khuavak zingsanga mau ciah ta tuate. Aman, "Topa Pasian aw, nong sawlpa pen hua pen hi ta ei ka cih hang ciah ta ei," ci e man. Ciah ta ei. Ahi hang vuk tam kei lua in ah tua ni-a vanleng leng lo, hong kik leuleu uh e. Tua ciangah kikhop lah om nawn lo, ahi ci lah om nawn lo, tak ciangah kiho thei e, kiteng ahi ve ua. Tua pen hih a lampi i cih khat na na om e. Leitung nuntakna tuan upmawh thu a pai mawk lo ding e maw. Ei bel upmawh thu a sik gawpgawp hi hang, bing food a cihte pawl in ah. Tua ahih tak ciangah tawmkhat i pai nading tel masa leng a ci nuam hi ve. Tutung ka thugenna ka gen, ka zat mun nih mun thum ah hong zang ta ing. Siapi Sing Khan Thang ko kiang hong beisan ta ing. A sang naupangte khat, tangval khat, sumbuk lama hawh ding, sumbukpi lama hawh ding pai, lam pai mu e. Tuapa kiangah siapa in, "Koi lamah?" a cih leh tuapan, "Lamka," ci. "Bang hih ding?" ci ei ve. A cih leh tua tangvalpan, "Pai mawkmawk ding." Siapa in, "Pai taktak ve, a pai veve na hih leh," ci. "Pai mawkmawk sang pai taktak ve," a cih manpha sa e. Nungta mawkmawk cih khawng mi om hi ve aw. Zi nei mawkmawk, ta khawng nei mawkmawk, America pai mawkmawk dih ni cih zong hi thei sam lo ei ve. I visa lauh dan khawng i gen ciang siau mawkmawk cih om lo ei ve, siau taktak nei ve uh a. Pastor pipi ci ling kei cih mawk bel i kiten ni la hi sam lo a maw. Sia Kham Sian Khup in ah, "Upau, America visa pen a lamdang mah hi inteh," ci. Hong phone teutau kei. "Bang ci a Sia Khup?" ci leh, "I ngah ni bel a vangam tun nading ahi lo buang, i khitui luang zo mawk hi ve ne," ci e. Thupi mahmah bel hi maw. Tuni in ah hih lai-ah i gen nop, i tun nading nungta taktak, sem taktak, geel taktak, kum 5 ma-in hih lai tung ding, hih tan tung ding cih geel dan khat na nei leng, tua hi i nuntakna manpha ding hi ve aw. Tua lo a nungta mawkmawk hih ding lauhuai mahmah. A ban pai ni maw. Mapping. A thumna, khualzin kipat ding hi. Leadership is journey kici in, hih pen ah kician khin kei in cin. A yang a thupi mahmah pen, "I am willing to start." Ka kipan khe nuam hi. A kipan ka hi ta hi. Zing khualzin pen i kipat kei leh kipat ding hi ve aw ci den in ah pai kei leng koimah tung lo ve. Tun zong mi lawhcing i cihte maw, a na kipan ngamte hi ve. A kipan lopi khawng a lawhcin sawm mahmah. I gen bang ciang zaknop phial. Ahi hang kal khat zong suan lo na hih leh bangmah tan tung lo ding. Sia En No in bang gen hiam cih leh, hih lai-ah gen leng maw, Zosuan tuailai khawmpi ah, amah hong pai zo lo ahih man i video ah a thugen thu thum hiam gen in ah, tua lakah khat kawmsak leng. Aman bang gen hiam cih leh, gamdang tung Zomite aw, a diakdiak khangnote a dinga a gen ahih tak ciang, Tedim a kikhah ahih hang tua, mun tuamtuam pan hong pai om ahih manin ah Singapore te sai hi. Aman bang gen hiam cih leh, khangno nupi papi gamdang tung theite pen, no mikang mivom, minam tuamtuam tawh tukhawm a, semkhawm a, khut tawh sem, ngaihsutna tawh sem, tua bangte in ah, mi in hih ci-in ahih leh khangto hi. Hihte i nam hoihsa ing. Ing, ko a zinkhia zo lo, Zogam a koimah a pai zo lote a dingin thu hoih hong puak un. Na muh masaksak uh hong puak pahpah un. Hih bangin nungta leng hoih zaw cih bang hong puak pahpah un. Tu laitaka nong puakte uh pen kinial na ci ve man. Nang bang kisa cih khawng hi eu mawk. Mi khat in lai gelh leh banga i khua laizanga ui khualzin khat a khua sung ui teng in ah a inn ciat pana a nak ngengngang dana maw. Tu laitaka Zomite tunna pen en thu ngaihsutna khat sung masa ding hi leng zong hong kei malam ding tam mahmah hi. A tuate pen a dang ngaihsun hi lo. Mi in bang gen ahi lo lamlama a gen ding hon khat nei lai hi ve. Thu hoih, la hoih hong puak un. Tu ciangciang nong puak tungte puakte hi lo hi ci ve. Gamdang tung mite, tungtak mite laigelh hi zo lo hi, a ci nuam hi. Tuni-in ah tua hanga khualzin i hih man, khualzin i cih ciang makaihna khawng, i nuntakna peuhpeuh khualzin hi in kipankhia ngam. Ei bel kei muhdan khat en leng, mawtaw nunga a trailer ci hi a, a nunga a kikai pen. Hi mah maw? A trailer kici a nunga a kithuah thei pen maw? Pei nih nei pen. Tua a nunga kithuah pen a kai om kei le pai lo. Leng khawng zong maw, sawn kei leng pai lo. I sawnna tantan a khawl. Tua ciang a khawlna mun a sawn kik leng, tua tha a neih lai teng tawm na pai in ah, tua tawh na khawl. Tun zong mi pawlkhat tua bang om hi ve, tawm i hong sawn ciang pai zel. Na khawl zel. A khuan na la pahpah. A ban na pai sawm tuan nawn peuhmah lo. Kum kik khawng ngak keikai. ZCA khawmpi kik ciang ci den kei. A tua ciang lah pai tuan khol lo cih bang na hi uh leh maw. No pen maw, mi suak taktak, mi lawhcing ding i cih pen tawmcik huh leng maw, amau tua i huhna siksana saupi na tung ahi ve ua. Tuate huh ta kei. Pawlkhat pen Luseite mission nasepna, Mizote nasepna maw, Tuikuk kici in ah, amau bel Tuikuk kici het loin amau Riang kici ve, a minam min uh. Ahi hang Mizote in ah, i sanggam Luseite in ah Tuikuk ci. Tuikukte pen Mizote tungah nak kingak lua ahih cianga, la nangawn a pat ding dan, a la zong tua lai-ah tawp oh a cih kei leh tawp lo. Sa sa. Papi khat in a inn tunga bi tawh inn lam, a inn sak kawmkawma tua la khat sa kha dihdih. A sak khak ciangah tawp thei nawn lo, a tawp nang thei lo ahih ciang. A tawp nang pen tawp mai leh mawhna hih khak ding lau e. A man sasa a tapa tai vingvengin missionary pa va samin, a missionary pa a nuai pana a tunga sa tawh sakhawmin tawp oh a cih le tawp. Tuikuk ten bang gen hiam cih leh, vangam zong Mizote nong paipih kei le kitung zo kenteh. Hell khuk zong hong makaih kei uh le kitung zo tuan kenteh. Hell khuk a cihcih pen uh zong a Mizote mah in hong makaih kei le kitung zo tuan kenteh a ci hi ci e. Mi pawlkhat tua bang lungsim nei om e maw? Tawmkhat mi na huh cianga saupi a tung. Tutung khawmpi ah lawm le gualte kah la khat thu khat pana saupi tung thei ding na na om uh le no, saupi a manpha ding na hi ve uh a. Sawn kul dente pen siaten zong kisawn zo den lo e. A taktaka siate zong sawn kikul veve in maw? Mi khat in kei tua dena laibu The Fourth Dimension kong gen pen 84 November kha a ka sim ahi ve. Mangngilh nawn lo e. Manpha salua ka hih cianga mangngilh ding bang hi lo. Tua pen ka sim hanga keimah saupi na pai. Sawn tun zong tua khawmpi ah thu hoih khat, hoih mahmah ei, ahi hangin ei a ding hi kei peuh na ci mawkmawk kei uh. Nang a ding ei ve maw? Khualzin hi. Khualzin ah a lampai hat deuh om a, amau sau na tung zaw. Africa te paunak khat nei e. Ei a zong kilet pianpian ta na. Africa te paunak ah bang gen hiam cih leh, na tun baih nop leh, if you want to reach fast maw, na tun baih nop leh nang guakin pai inla, saupi na pai nop leh mi tawh tonkhawm in ci ve. Saupi, lam saupi na tun nop leh mi tawh khualzin khawm in, mi kisam e. Tua i khualzinna lawm kisam e. Hong hansuah ding, lam hong lak ding. Ei Khristiante a dingah i hamphat mahmahna Jesu in hong zinpih. Topa in hong zinpih e. Topa in ah i nuntakna hong zinpih, i kiangah om hi in ah, tua hong zinpih Topa ahih manin ah na khualzinna pen na van gik kha mai thei. Zan hala kei Rick Warren sermon hi a siaten na ngai leu cin, a thak a hoih mahmah om in ah, how to fill up your tank. Na tuibawm bangci dimsak ding na hiam cih siate a ding a gen hi. Na tuibawm, na tuibung a kangsak thei, mawtaw tawh gente. Na tuibung a kangsak thei nam 10. A dim kik theih nading nam guk gen e. Nai khat val hi a thugen. Paih ding khat zong om loin. Aman bang gen hiam cih leh, na datsi a kang a bei pahpah leh na van gik lua hi ci ve man. I van a gik luat ciang a mawtaw tui tam ne hi ve. Pasian in ah na van pen hong hawm in ci napi, nang a lom a pua. Hi mah maw, hong puakpih ning ci hi ve. Ahi hang amah hawm. Nang puasak leng puakhial kha ni teh. Ka deih loh lam peuh in hong puaksak kha ni teh ci phial hi leng kilawm. Nuntakna tel mahmah hi man. A ban pai ni maw. Learning, leader khempeuh in ah a kisin nuam ahi ve makai. I am open to change. A kikhek dingin ah kei a mansa ka hi hi. Ka laisai tuni, tu zinga nong pai uh, kei a kikhek dingin ah a mansa ka hi. Kikhek, a hoih lamah kikhek dingin a mansa ka hi. Ci mawk leng bel a lawhcing hi pah e. Luseite sang naupang missionary-te in a gen khat, a kigen den khat pen, a siapa in ah sang naupangpa kiangah, ahi, a khe hi lak zawt in ah, hih pen ngal, ngal hi ci ve, ngal ti rawh ci. A tua sang naupangpa in ah khuk, khuk hi ci e. Tua siapa in ah a khe meksak in ah ngal hi ci ve. A tua sang naupangpa in a tawpna zong ngal mah ci sam hi tuak. A yang a sang tua hun a bei tak ciangah kan khua ka thlen hunah ngal ka ti thotho ang a ci hi ci e maw. Ka khua uh ka tun tak ciang ngal ci veve ning ci e. Hi khup, khup ka ngal hi, ama khup, aman khup ci hi maw. A ngal ci loin aman hih pen ka khua ka tun uh ciangin ah ko khuk, khup mah ci veve nung ci e. Kikhek nuam lo a ci nuam hi ve. Kikhekna i cih a hoih lam kikhekna, positive, a hoih lam kikhekna manpha mahmah. Tunin zong a kikhek thei ding i hih leh ei a hampha hi. Hih lai-ah tawmkhat i behlap nop om in ah, ei Zosuan sungah Luseite pen laisim nam hi-in a hamphatna uh laibu Aizawl ah nidang magazine, a magazine taden bek hi lo, magazine a kithoh, kalsim a a bu ciacia kithoh, a kithoh 25, nam 25 khawng kal khat a pai hi ve. Nisim a bek hi lo. In a sim hat uh laibu pen 1100 laibu bawl le uh mi a mi bup in ah pitek nangawn in sim nuam ahih tak ciang a, amau 1100 bawl pen met mahmah, bei pah. Zomite pen 1000 khawng khen leng zong phattuam ngaihna tawh hong kileisak hi lai ta zen hi. Ka laisai, a phattuam ngaihna ci nang pil nading hi ven maw. Phattuam ngaihna khawng tawh a ci lai hi. Sim beek lo. Mi khat bang tua Zomi Exodus pen mi khat bang ka piak uh leh ka lai en velvel ding hi sak leh koih ziau e. Sim sawm mahmah lo, a laibu lakah koih in ah, aw, thong aw, ci e, i lungsim in maw. I piak ma ngai siang va cih zezen ding bel hi kei e. A yang i muhna beek ah a lai hih teng tangthu om maw, hih bang maw hong ci beek le deih e. Lai pen kin lo lo mahmah hi tak ciang a. Tun hih tawm hong gen ning. I laisim peuhpeuh laivuanna on nading bek a sim. Khatna i hihkhelh khat. A nihna i hihkhelh lai pen i laisim peuhpeuh nasep muh nading bek a sim. I tun nai loh pen laisim nuam ka sa cih tung nai lo. Nasep muh nading tawh laivuan on nading tel lopi lot ngah suk gawp. Tua tan tung mawk hi veng aw. Tua education i cih pen nuamsa ngiat cih tan tung lo. Maw, pilna cih pen nuamsa ngiat cih tung lo hi ve. Tua hanga an duh lopi a kam a hen suk tawh kibang e. Ei a en leng maw, a khat in la valh sawm lo, a henten la na valh kei leh, a ci bang kek a ut lopi kitulh gawp tawh kibang e. Tuni-in ah bang gen nuam hiam cih leh, makai i cihte pen laisimte hi. Leaders are readers kici. Makai i cihte pen a simte hi, laisimte hi. Ahi hang cih khat om ahi ve. A sim khempeuh pen makai hi tuan lo hi. Ahi hang a sim khempeuh pen makai hi tuan lo hi. Makai peuhpeuh lai sim lo a makai, makai picing i cihna hi. Lai sim lo a makai cih om lo hi kici hi ve. Tuni-in ah tua khat no zong na tunna ciangciang uh ah thu na theih sawm le uh cin dangtak leng ut e. Hih lai-ah tun na tenna uh khua ah public library om ciat e. Ka lai Mikangte uang gen leng khuaibu gang mah banga a lut tawh, a ciah tawh, laibu tawh, sim ding tawi-a ciah tawh mi om e. Ei pai vet lo. Dak beek lo. Citizen i hih zong Facebook a nong lah lenlan zel uh pen. Tua sang public library khawngah pilna huazah kikoih a na lutin na sim theih kei le zong a milim beek na en buang le uh cin hoih e. Maw. Tawmkhat, tawmkhat a kal na suan behlap leng ut hi ve. Ei mi pen kilok gawp kei leng a thawh sawm lote hi ciang. Mi khenkhat pen tawmcik ci leng pai pah veuveu lele. Ei pen lok leng zong banga hong ci lai ding hi ta zen e. Tua ahih man Dimnu in nang ei mite kiang thu na gen ciang nak cih lo teh hong ci e. I nak cih lo a mi khenkhat maw tawm ci leng tel baih mahmah hi ve ua. Tuate pen a pilna mah hi ve. Zomite pen a pil lo hi lo. A yang a ihmu hi lai mawk hi tak cianga maw. Lok gawp kul phot e. Sia Khup bangin a tamveipi lok khin ta hi tua kei hi cin na ci man ei. Tho o, tho o. Sia Hau Lian Kham tenah a ihmu taktakte phot baih inah a ki-ihmut bawlte phot hak hi a ci ei ve maw. A thugenna mangngilh lo e maw. A ihmu taktakte pen hong leng hong tho mah e. A yang a ki-ihmut bawlte pen hanciam peuhmah e maw. Tuni-inah khanglo ding, lai sim ding. Na muh masaksak uh lai hoih tampi om e. Tun hiah Mikangte na en leucin laibu khat ta tawh meileng laibu khat na sim ding. Vanleng sungah lai khat mah tawh sim. Mawtaw ngak lai khat mah na sim. Ei pen bangmah pua se lo, pai hialhial lel. Ciamteh zong ciamteh se lo. Khawmpi ka pai ci-in bangmah zong gelh se lo. A taktaka tua makai thusinna khawng maw, min suma lei ei ve uh. John Maxwell ah India ten, Tata Atomic Energy kici ten John Maxwell ah hong pai lai-a lecture hong pia inla, leadership makaihna tawh kisai lecture hong pia inla, bangzah na la ding hiam ci. Aman India gam kong pai gige ka hih tak ciangin ah tam la kei ning. Bangzah, nai khat 50,000. India sum 50,000. Nai khat. Nai nih teng khat. Ni khat na cih uh leh bel a cihtak zaw deuh hi mai thei ci e. Tua bek hi lo, ka giah nang hotel zong nong piaksak ding uh ci ziau lai e. Lawmten kimansa mahmah lai e tua. Amah tam la lo ahi ve tua. Ken zong tuni hih kong gen pen tam hong la het lo ding. A John Maxwell hing ka cihna hi zenzen lo ahi. Na na zuih ding uh deih kei ve. Maw, na na zuih ding uh. Khat bek na khualzinpih ding uh deih i hih tak cianga, a dang na na ciamteh thei kei zong kammal pawlkhat tawh na na ciah ding uh deih. A kikhek ding ka hi ta hi. Kikhek nopna ka nei hi. Sin nopna ka nei hi. Kei hih ciang bek tung ding hi keng. Na kici bek leucin maw, hih ciang bek tung ding hi keng. Hih sanga sauzaw tung thei ing. Kici leng bel khangto ding hi veng aw. I kicih loh mana nawngkai mahmah hi. I hun bei ta hiam? Coffee hun hia le. Khat gen lai ni maw? A bana hih tawh zo ni, coffee minute thum khawng ngak o. Tua ciangin ah, mi lawhcing i cihte in ah etteh ci ni in ah, ahih kei leh amah a lamlak thei ding, mentoring kici. Hih kisam mahmah hi. Hua lai-a lim bang mu na hi ua? A lim ah bang kimu a le? Kaito ding, mi khat in a kaito ding a, hua a tunga tung pen in kaito ahi ve. A nuai-a pen in kaisuk zaw hi lo in ah, a tunga pen in a kaito zaw. A nuai-a pen in kaisuk bel baih zaw kha ding in ah, a hiang i gennop, hih lai-a i gennop tak pen mi lawhcing i cihte in ah midangte, hih kammal na na ciamteh uh o. Mi lawhcing i cihte in midangte lawhcingsak hi. Maw, mi lawhcing i cihte in midangte lawhcingsak hi. A hang bel amah bek lawhcing veuvau hi lo, midangte lawhcingsak hi. Na nung en leteh, nang nung en leteh, nang hong zui mi om hi. A diakdiak makaite bang mi tampipi in hong zui hi. Tua hanga mentoring i cih pen khalama leitung nuntakna lamlahna pian hi. Sawltak Paul pen Timothy a dingin a mentor hi a, a etteh hi a, khalama a pa banga a ngaihsut hi in, ama dingin ah, Sawltak Paul aw, na pai zelin hong etteh ka hi, a ci hi ve. Hong etteh ka hi. Na nuntak zia, na gamtat zia, manpha na sak, manpha lo na sakte khawng hong etteh ka hi. Hih lai-ah midangte lawhcingsak hi. Tuni-in ah i nuntakna ciatah makaihna pen thubaih mahmah a bat hang, amah a vaipuakna na lian mahmah ahih manin ah, lawhcin nadinga mi a domto thei. Tangthu khat tawh niangtui dawn nang kihong ni in ah, Navigator kici, hiah Colorado Spring ah leitung kipawlna a diakdiak training, thu um mite a ding training a pia navigators kici om ahi ve. Navigator cih pen navigate i cih tak ciangin ah mawtaw hawl banga a hawl, driving, mawtaw pen driving kici in, a hiang tembaw khawng, gunkuang khawng navigate kici zaw deuh ahi ve a kammal. Navigator kici bang dinga hong kici hiam cih leh tembawpi sung pana hong piang ahih man. Tua a mukhiapa pen, a mukhiapa a min zong tun koi lai hiam khat a om in a hiang hong gen pak thei keng in ah, a mukhiapa pen tui galkap hi, Navy hi. Aman ah tua tui tembaw sungah nungzuihna tawh kisai, tua tembaw galkapte nungzuihna tawh kisai Lai Siangtho a hilh tak ciangah, aman tua a hilh ding uh, a sin ding uh, lesson khatna, nihna, thusin khatna, nihna, thumna, tua bangah bawlin, tua pen aman hilh in ah, ka lai khang tua tui galkapte na nuntakpih ahih tak ciangah, tua tui galkap pan hong tawp ciang tua navigators cih nasepna hong pansuak, hong semsuak e. Khatvei tui gei-a an ne, tuipi gei-a an ne, tua tui sungah mi kia mu ahi ve tua, tua founder pa in, a phuan pa in. Amah zong tua tui-ah tuaksuk pah, tua tuikia honkhia dinga tuaksuk pah. A tua a kepa pen na thakhauh lua zong hi kha thei. Na mancip. Lau lua i tam maw, na mancip ahih tak ciang a nih vua si khawm e. A zing cianga newspaper in ah taden pen ah a headline ah bang kigelh hiam cih leh, "He died." Tua mipa pen ama tangthu kigelh ahih ciang, amah mi a dom toh laitakin, "He died while lifting up others." Mi a dom toh laitakin si hi, kici ve. Mi a dom toh laitakin si hi. Ei zong i nuntakna mi domte hi leng maw, ciamteh huai mahmah ei ve tua. Mi a totsuk laitakin si hi cih pen dah huai bek ding in ah, tuan cil gawp hi. Tua zawh ciang amah zong si khongkhong hi. Hong si thei khongkhong hi cih lo in ah. Pitek khat kon lua mahmah, kon lua mahmah i tak ciangah a pi pen tua a kun khiukheu khat hong sih ciangah puan silhsak dingah a tu a ta teng mah in ah, banga kai, a khe lama pang, a lu lama pang, a kaih, bangci kaih tang ci ding hia, sawm uh leh a phel khauh lua hi ding hi ven, tawm khia hi ci a lupna pan. A khang lama tawm suk ahih ciangah a lawmten na man kei leh i pi tai suak dektak hi a ci uh hi ci. Hih lai-a mipa a nuntakna a sih laitakin mi a domtoh manin si hi. Ei zong Topa in ah mi domto thei dingin thupha hong pia ciat ta hen. Niangtui om khin mate. Ok. In ah a dawn khin masasa hong lut kik pah un maw. In, bang e, minute 10 sung hi in ah, thungetna hong nei ning maw. Topa Pasian, nek ding dawn dingte thupha hong piaksak in, ka nuntakna uh thadimna hong suaksak in, hong kipiakkhiatna sumbawm ahi zong, lungsim ahi zong, nuntakna ahi zong, a khut a khe a gimte khempeuh in thupha ngahna uh na suahsak ding deih in Jesu minin ka zangkhawm uh Topa aw. Amen.